Ngwipyaw simsa nga mu ga, dai ni anhte jawm hkam la lu na mungga ga baw gaw, hkrap ai kaw na mahkawn mangoi ai de, hkrap ai kaw na mahkawn mangoi ai de. 30 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 5, shana e hkrap ngu hkrap ngoi gaw shang nga timung, jahpawt e mahkawn mangoi shara rai nga ai. Shinggyim masha ni gaw kabu ai ten, mani ai ten, yawn ai ten, myi prwi pru chye hkra Karai Kasang gaw hpan da rai nga ai. Myi prwi n pru ai masha langai gaw, myi hkam ja lam ra rawng wa nna, si du ni gyin shalat da ai si myi prwi hpe bang ra mat ai. Chyum laika hta amyu sha ni a matu, baw hta nsin hkrai, myi gaw myi prwi lui ai hka hpaw ngu nna sharung shayawt ai myihtoi kaba langai nga ai. Shi a mying gaw Yeremia rai nga ai. Yehowa mu tam ai ngu lachyum lu nga ai. Yeremia hpe Yerusalem mare a simpraw dingdung maga mai 3 daram san ai Benyamin amyu lakung ni nga ai Anatuk mare na hkinjawng dinghku na shangai wa sai. Kawa gaw Hilki rai nga ai. Yeremia hpe myihtoi magam amu gumhpoi na matu, BC 626, Yoshia hkaw dung ai aten hta shaga la hkrum ai rai nga ai. Brang ram kasha hkinjawng wa gaw shi grai naw kaji ai lam hpyi nem wu ai rai tim, Karai Kasang gaw nnu a hkritung e grai n shachyaw n shangai ai kaw na chye ai lam hte masha amyu ni a myihtoi tai na matu aya dang ya sai. Shi gun hpai na magam amu hta shi hte rau rai nna, n-gun atsam shaja ya na hpe, Yeremia laika daw kaba 1 daw kaji 4 kaw na shi hpe shaga la ai atsam jaw ai lam hpe mu lu nga ai. Karai Kasang gaw Yeremia zawn anhte langai hkrai hpe kanu a hkritung kaw grai n shachyaw shi yang pyi, chye ai wa rai nga ai hte, anhte hpe lata la nna ging dan ai magam amu ni jaw nna, anhte hpe n-gun atsam jaw da nga ai. Yeremia mu ai shingran lahkawng, langai, jau jau pwu ai hpun lakung, Badan hpun. Yeremia laika daw kaba 1 daw kaji 11, 12 hta, Yehowa gaw, Yeremia e, nang hpa mu n ta, nga nna san yang, ngai gaw jau jau pwu ai hpun lakung hpe mu nngai, ngu we ai. Shaloi Yehowa gaw, nang mu ai lam teng nga ai. Kaning rai nme law, nye a ga hpe shadik na matu, ngai mung jau jau e sin nga nngai, nga ai. Badan hpun gaw nlum ta hta apu pwu na matu mayawm wa ai hpun rai nga ai. Badan a lachyum gaw hprang ai, wake up ngu nna nlum ta hta shawng hkap tau wa la ai hpun rai nga ai. Lam shagu hta zim ai zawn rai nga ten hta, Karai Kasang gaw hprang nga nna, shi a ga shadik shatup na matu jin grim sin taw nga ai. Ga lachyum gaw tara jeyang na hte seng ai rai tim, myit mada lam hpe jaw da nga ai re. Mungkan ting hkrum hkra nga ai Covid ana zingli pyi ye n hkoi shi yang, lai wa sai nlum ta kaw nna anhte mungdan ningsin sin wa ai majaw, lam shagu hta grau nna yak hkak jam jau wa sai. Ndai tsin-yam lahkawng a majaw, asak sum mat ai ni a matu, myi prwi grai hkrat kau saga ai. Ndai ten hta Karai Kasang hpa n galaw sai i? Yu shalai na sai kun ngu nna ga san mayu na re. Mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a ga shadik na matu hprang let sin nga ai ngu myit mada lam jaw da nga ai. Lahkawng, prut kabrawng ai dibu. Bai Yehowa mungga gaw, lahkawng lang ngu nna ngai kaw du nna, nang hpa mu n ta, ngu nna san yang, ngai gaw, dingdung maga de na pru ai prut kabrawng ai dibu hpe mu nngai, ngu we yang, Yehowa gaw, dingdung maga de na ari ahpri, ndai mung masha ni mahkra ntsa de pru na ra ai, nga na Yeremia laika daw kaba 1 daw kaji 13 kaw na 14 hta e mu lu ai. prut kabrawng ai dibu gaw dingdung maga de na Yuda mung de shang nna mungdan ting hpe tawt lai majan galaw na Babilon hpyen dap hpe ga shadawn tsun ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw Yuda masha ni Hpara kaga ni hpe nawku wa ai majaw, Karai Kasang jeyang ai lam rai nga ai. Ndai lam hpe Yeremia daw kaba 1 daw kaji 16 hta mu lu ai, daw kaba 32, kaji 34, 35 hta mung, Karai Kasang a nawku Htingnu hpe awu asin galaw ai, shayi shadang sha ni hpe Molek hpara hpe wan nat hkungga jaw ai, saw ai kawng ni hta Bala hpara de da ai lam ni hpe mu lu nga ai. Ndai Yuda masha ni zawn anhte mung, Karai Kasang a shara kaw tinang a myit machyu ai, marin ai, yin rawng ai lama ma gaw, ndai hpara kaga ni hpe nawku ai hte bung nga ai hpe myit dum nna sharai ra nga ai hte maren koi yen kau ra nga ai. Madu Yesu gaw Yerusalem mare a matu hkrap ai lam hpe Luka laika daw kaba 19 daw kaji 41 hta mu lu ai zawn, Karai Kasang n ra sharawng ai gawk ngu sumla law ai anhte mungdan a matu, anhte myit masin a matu mung, grau nna hpyi nem ra nga ga ai, tawngban ra nga ga ai. Dai zawn rai yang, aten du yang, ningsing kaw na ninghtoi de, anhte na hkrap ai kaw na mahkawn mangoi ai de, anhte na hkrap myi prwi hpe gasut ya na Madu Yesu gaw jin jin anhte makau kaw nga nga ai rai nga ai. 30 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 5, kaning rai nme law, shi hkring mi sha masin pawt nga ai, shi a n-gaw n-yen chyawm gaw prat tup agrin nga ai, shana e hkrap ngu hkrap ngoi gaw shang nga timung, jahpawt e mahkawn mangoi shara rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.